Jotono khulumkha tei chibai khani khorangbo ang samung jamatia thangnai April 20 ni salo Hadupa Resurrection Catholic Church 29 BC girja songsama sal palai laikha o jorago kwbangma mothani borok o program go resa laikha tei chrai rok bo haine resa laiui musui laiui tongthok laikha tei girjao kotal member phainai rokno borong rok laikha tei kok kaham rok salaiui motivation khaikha mothano bahaikhe tei bu kusukti sanai somajno bahaikhe kusukti sanai abo hai kok rok salaikha tei kaitono bahaikhe lobna nang u kok rokno bo borok salaikha tei hamjakmung yafar laikha norok naitongdi khani khurang sinai bang borok rang tongfru payo chubao nini samung tongfru nini ganao payo chubao ya rang kurefru tongtai kurefru al borok nini nana chubana kurefru no nung saimanai Jesus Christo se sini langmani kucha bose chungot langmaru lama phunugo kunai loge no babacha ang tabuk ni tini ang ani babu ni tani tangnai afa kaito ni tani te nini tani ang sumsok leka anon akar bajar tini nismi ni ang nini ceraya fia ang norak ni tamosa norak ni selling I not treat kari make me as a servant not your son there is a status nahi he realized to the core that even is denouncing his own sonship ani babu ni sambati ang nango hunu waisa bo balaika tabuk bo ang ni cerai ni sarane buku faya kok faya tangoi guilt feeling bukhani bisingo kisa mudru fayo disturb mo bahai ani o mukang bai ani babu tu tangka kuni sama hai tabuk bahai ani babu no mukang nugui babu ang terang maka mai chardi sumaya de tabuk omahai no chungbo waisa waisu sumsok laifru kaito ni kanao faifru jisuni tani nakar mong sana ni kiribo lasibo we never went to sumsoko sima chung never chung waisa pano sumsoko siako sabo sumsoko sikaya kisakadi kisana ya very little chini catholic belai kaham ubamai at pisao belai kaham sumsoko sima asuk important it is one koraksa solantya sawo jeffrey nung sumsoko sima na tango the sacrament of confession is more dangerous than exorcism here there exorcism what the hamia motai no recline mani slide sumsoko sima belai nangkuk mani bu bujiga arono nung nini sak ni kusarok no khathar layo nini sumsok no susawa bosmiya nini relationship no khadalo jeffrey nung sumsok layo norok ni relationship sibayo jisuni tani hasala tama kai tori tani hasala tama ya jeffrey nung sumsok kosimani bisinga tangfro kosifro nini relationship khadalo Tui thapui kamini mothani sini okra dada tom jamatia ro koroni samna khana thaujagai pruti nungai dinai korono diali rolaha so tonse class kaman sabo bode
Thank you, Hamadi. Hamadi. Tiba kone, tekai sesenaro top tonggu, amo bila ke nang mani tekai ha, amo hai jezal kok maya, mono bosan kadang ya palai. Bila ke hambai, thank you father. Bisa ni bisik di lainnya. Kali ya pak kalau gue, hambai lainnya. Tiba, boni tetek kusu, kali. Masuk kali, mono bosan ya pak kalau hambai. Mono bahaya apa lagi nih? Sini dokter Tipa, mono ya pak nih? Taruh. Sekarang sama mengenalainya, sini orang mau tani, bumazur ini bising diklainnya.